Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wasyukrulillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله من لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. Yang sama-sama kita hormati dan yang kita banggakan segenap pengurus Masjid Raya Taqwa Basrah, Kecamatan Kuantan Hilir, Kabupaten Kuantan Sengingi. Alhamdulillah, tadi sudah kita dengarkan sambutan program planning wacana yang akan kita wujudkan dalam memajukan, memantapkan pembangunan serta program-program Masjid Raya Basrah ini insyaAllah. Kemudian yang sama-sama kita hormati tokoh-tokoh masyarakat, aparatur pemerintahan yang hadir, pengurus masjid, juga sebagai salah satu anggota DPRD Kabupaten Kuantan Sengingi yang hadir dari pihak kecamatan, pihak desa, kepala dusun, RW dan RT, alim ulama, cerdik pandai, tokoh-tokoh adat, seluruh kita yang hadir. Juga teristimewa untuk Bang Haji Muhir dan Kak Fitri, Kak Ipit, yang alhamdulillah menjadi wasilah, menjadi sarana sehingga dakwah ini kita berjumpa malam ini di Masjid Taqwa Basrah. Bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh undangan yang hadir, pemuda, remaja, anak-anak kami, insya-Allah kita semua adalah orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mari kita mulai pengajian akbar di Masjid Taqwa Basrah malam ini dengan membasahi lidah, ucapkan kalimat puji dan syukur dari lubuk hati kita yang paling dalam, dengan mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mudah-mudahan kehadiran kita di masjid ini menjadi salah satu amal terbaik kita di hadapan Allah. Kalau sempat nanti malam malaikat maut datang menjemput kita, mudah-mudahan kita tersenyum meninggalkan dunia ini, karena malam ini kita tutup usia dengan wirid pengajian. Betapa banyak orang meninggal hari ini, mereka tak menutup usia dengan kebaikan. Sudah melakukan zina, dia mati mendadak. Sudah membunuh, dia pula yang dibunuh. Setelah mencuri, mati. Setelah narkoba, mati. Mati itu datangnya tak tentu, Bapak dan Ibu. Oleh karena itu, berbanggalah kita malam ini
sebelum menutup mata tidur, kita isi kehidupan kita dengan amal saleh. Tidur itu mati. Makanya banyak orang yang tidak bangun pagi, memang dia betul-betul dimatikan Allah. Baik Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, salawat dan salam Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Mudah-mudahan kita selalu istiqamah dengan ajaran yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semangat dengan Al-Quran dan hadis. Mudah-mudahan kita dipertemukan oleh Allah dengan manusia yang agung itu, manusia yang mulia itu. Hendaknya kita nanti betul-betul bersama beliau di dalam surganya Allah. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, wirid malam ini adalah langkah awal di tahun 2023. Pengurus Masjid Taqwa Basrah membuat planning. Di tahun baru langkah kita adalah tabligh akbar. Ini langkah yang luar biasa Bapak dan Ibu. Apa sebab? Sebab masjid ini kalau ditengok dari fisiknya sudah luar biasa. Kita tinggal bagaimana masjid ini selalu ramai, selalu bolak-balik masyarakat ke siko. Bahkan ditambah penunjangnya nanti akan dibangun bangunan yang akan memicu semangat kita untuk selalu rajin datang ke masjid. Oleh karena itu, di tahun baru ini kita diminta untuk selalu memberikan semangat, baik dalam bentuk materi, baik dalam bentuk kehadiran. Yang punya haroto kita tingkatkan semangat pembangunan. Yang punya kesihatan datanglah ke masjid, datanglah salat berjamaah. Sebab masjid ikolah PR-nya untuk dibangun, untuk diisi. Datang, rutinkan salat jamaah. Apalagi masjid awak di tepi jalan. Malu awak sekiranya banyak lawang singgah daripada orang tempatan le. Bapak dan Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka di awal tahun ini Ustaz Bambang menyampaikan beberapa hal supaya kehidupan kita menjadi kehidupan yang betul-betul bermanfaat. Apa sebab Ustaz? Sebab kematian itu sesuatu yang tidak tahu kita kapan datangnya. Di tahun baru kita diingatkan bahawa kita sedang menuju kematian. Kita semakin dekat dengan yang namanya mati. Jangan bangga lo dulu hidup leh. Sebab orang hidup tu pasti mati. Yang meninggal tahun 2022 mereka mendahului kita. Bukan berarti kita tidak menyusul mereka. Imam Ghazali menggambarkan kematian itu seperti pintu. Pintu yang akan pasti dilalui. Cuman kapan antri awak keluar kita menunggu. Mati itu harus suatu hal yang pasti terjadi. Cuman kita sekadar menunggu antri saja Bapak dan Ibu. Allah berikan kita kehidupan di tahun 2023 karena Allah ingin memberikan kesempatan kita untuk beramal. Boleh jadi awak nan hidup malam kogo amal dek seketek maka ada duit awak leh. Dan boleh jadi yang meninggal potang tulah cukup bokalnya dibawa mati. Maka positifkan perasaan kita. Allah ingin membuat awak beramal di tahun 2023. Jangan sampai kita terlena. Jangan sampai kita terpukau. Seiring usia bertambah, seiring tahun berganti, maka diingatkan kita oleh Rasulullah. Dipesankan dek sahabat Nabi yang mulia. Siapa? Umar bin Khattab.
Beliau ternyata orang yang keras. Umar bin Khattab itu orang yang tegas. Kalau ditengok tampangnya, Umar gondakkan pona do nampak di awaknya menjadi orang cengeng. Dia selalu disiplin. Pedangnya selalu standby. Kalau ada yang kurang senang, beliau akan menyikapi dengan pedang, bukan dengan mulut. Umar tak pandai bacito, Umar banyak bakojo. Umar tak pandai baca coro, Umar pandainya mengeksekusi. Lalu siapa yang menyangka bapak dan ibu, sahabat yang keras dan tegas, ternyata beliau adalah sosok yang sering menghitung-hitung diri ketika di tengah malam. Umar go kosan sahabat yang puajan menangi di tengah malam. Apa yang ditangiskan di Umar? Dia menangis dengan dosa-dosa yang pernah dia lakukan. Umar bin Khattab lah masuk Islam, padahal inyolah dijamin masuk surga oleh Allah. Tapi beliau selalu menghitung-hitung diri di tengah malam. Makanya beliau pesankan ke awak, hasibu anfusakum, hitung-hitunglah diri kalian, timbang-timbanglah, osok-osoklah umur kalian, konang-konang usia kalian. Tengok jati diri boba comin, pandang wajah dokek-dokek, tengok obuk kalian yang mulai memutih, tengok oman kalian, wajah kalian yang mulai keriput, tengok hidung kalian lah mulai lisut, gigi lah mulai ompong, tenggorokan lah mulai keluar urat, badan lah mulai lontor, kaki lah mulai pegal-pegal. Kalian sedang diingatkan bahawa kita ini bukan penduduk dunia. Kita ini penduduk akhirat yang sedang merantau ke dunia. Kita bukan asli di dunia. Kita datang dari akhirat, pergi ke dunia dan akan kembali ke akhirat. Kalaulah kita selalu menghitung diri, dulu kita dipanggil anak, siap itu kita dipanggil abang sebablah menikah. Setelah itu dipanggil ayah sebablah beranak. Setelah itu dipanggil datuk sebablah bercucu. Maka panggilan setelah datuk adalah almarhum. Pasti kita dipanggil almarhum. Pasti dipanggil awak niangko kalau bahasa kampanye bapak dan ibu. Mendiang. Almarhum. Itulah panggilan yang akan disandang oleh setiap manusia. Hari ini sibuk dengan pekerjaan, tapi jangan lupa bahawa dunia ini pasti akan kita tinggalkan. Makanya osok badan, topuk dado tanya seleho, nan mudo jan kalian masuk mudo, sebab kematian tidak menunggu tua. Yang tua apa laile awak nan tua, jan masuk mudo juale. Padahal awak pasti akan mati lebih dulu daripada orang muda-muda. Bukan pasti lebih mati, bukan pasti tak mati, atau lebih dulu pasti awak mati. Kalau secara adatnya nan tua-tua dulu dah ada di kampung boleh. Kini awak nan tua di kampung, berarti giliran awak tu yang pasti kalau bapak dan ibu. Kalau anak muda tak sadar bahawa dia akan mati, mungkin wajar. Tapi kalau ada orang tua yang tak sadar bosonyo akan mati, itu bukan suatu yang wajar. Sebab nan dia tinyo tak nahu oleh. Ini dia tiawak tak ada oleh. Wang tua awak tak ada oleh. Berarti setelah wang tua awak pasti menyusul bapak dan ibu. Pasti kita menyusul mereka. Makanya kalau lewat di perkuburan, apa doanya? Assalamualaikum ya ahlal kubur, wa nahnu insyaallah bikum lahikun. Kami pasti menyusul kalian. Itu doa yang dibaca melintasi kubur. Bapak dan ibu hadirin yang dimuliakan Allah, wazinu anfusakum, hitung diri. Bapa umur dan malam ko 50. Bapa umur malam ko 60. Bapa umur malam ko 40. Entalaikan menemu awak lentai ndak 2 tahun 3 tahun.
Entalekan bajata awak le setahun kota indak bapak dan ibu. Entalekan ado kau awak ko sebulan atau seminggu ko le. Makanya sering-seringlah mewanti-wanti diri supaya hatiku selalu ingat dengan kematian. Timbang-timbang amal ibadah kalian. Wazinu anfusakum. Timbang amal ibadah qabla an tuzanu, sebelum amal ibadah nanti ditimbang oleh Allah. Amal ini pasti akan ditimbang. Amal dan perbuatan yang dibuat di dunia kau akan diadili di hadapan Allah. Kalau sempat amal itu nanti bawa le dosa, fa amma man saqulat mawazinu, kalau sempat timbangan amal kebaikan itu berat daripada dosa, fahuwa fi 'ishatir radiyah, kalian layak mendapatkan kehidupan yang bahagia. Tapi malang 1000 kali malang. Wa amma man khaffat mawazinu, kalau sempat timbangan kebaikan kita nanti lebih ringan daripada dosa, fa ummuhu hawiyah, maka layak atau kita pasti masuk neraka. Kalaulah waktu itu awak baru nak menimbang, waktu itu bawa sadar amal ibadah, nanti kita buat, penyesalan itu pasti datang. Sebelum hal itu terjadi, sebelum mayat ikut membujur kaku di rumah kediaman. Oleh karena itu, timbang-timbang amal ibadah. Apa amal ibadah nan alun dibuat? Buatlah. Apa amal ibadah yang alun dibuat? Usahakan membuat. Apa amal ibadah yang olah dibuat? Buatlah tarwih. Kenapa? Karena seluruh perbuatan di dunia amal ibadah akan ditimbang nanti oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak dan ibu-ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itu Ustaz Bom pertama mengajak awak bersama. Satu, mari kita makmurkan masjid. Molah kita rajin salat berjamaah. Rajinlah kita datang ke masjid. Tidak ada tempat yang lebih mulia di dunia ini melainkan masjid, bapak dan ibu. Kita lebih banyak di rumah daripada di masjid. Kita lebih banyak di pasar daripada di masjid. Kita kini lebih banyak di warung daripada di masjid. Kita lebih sering di perjalanan ketimbang di masjid, di kebun ketimbang di masjid. Maka disitulah kehidupan awak tidak akan merasakan kedamaian. Kebahagiaan itu ada di masjid. Ketenangan itu Allah turunkan di masjid. Kalau Allah ingin menurunkan rahmat di Basrah ini, maka rahmat itu turun di masjid. Setelah itu baru dibagi Allah Ta'ala rumah-rumah dekat masjid. Rumah dekat masjid dapat. Rumah dekat masjid dapat. Yang pertama turun rahmat itu di masjid. Maka orang yang dekat dengan masjid itu mestinya ke masjid. Sebab rumahnya nendapek setelah masjid. Rumah awak nendubulio rahmat setelah masjid, yang dekat rumahnya dengan masjid. Maka nan dekat rumahnya dengan masjid, tak perginya ke masjid. Orang ikut tak tahu diuntung, bapak dan ibu. Inyo dapat bantuan dulu. Ndak orang nan di sudut kampung tak dapat rahmat dulu dah. Inyo dulu nan dapat. Maka nan dekat dengan masjid tu diancam dek Rasulullah. La salata li jaril masjid. Tidak sah. Ada yang mengartikan tidak sah. Ada yang mengartikan tidak sempurna. Tidak sempurna salat orang yang dekat rumahnya dengan masjid kalau dia tidak salat di masjid. Koreh tu Ustaz. Iya tahun bau mah koreh lah. Kalau nak lunaknya geraga apa kau main? Agar-agar. Nah, Bapak dan Ibu hadirin yang dimuliakan Allah,
Nabi Muhammad setelah salat, ditengoknya jemaah ke belakang. Inyo tengok inyo, absen inyo, cek. Ada semacam interogasi. As-sahidul fulan. Kemana si bulan? Tak pergi salat jemaah. As-sahidul fulan. Kemana si bulan? Mana si anu? Tak datangnya salat jemaah dah. Taklah ya Rasul. Ke kebunnya, menggalinya, dipasaunya. Sampaikan kepada mereka yang tak hadir salat berjamaah. Gantikan nanti dendek kalian. Akan kukumpulkan kayu bakar. La uharriqanna alaihim buyutahum. Dan panggang umawang nak pergi salat jamaah dunia. Nak dibakar Nabi umawang nak pergi salat jamaah tu. Begitulah ancaman orang yang tidak mau ke masjid. Sebenarnya bapak dan ibu, bukan hanya solat itu yang diminta di agama kau. Umat Islam kau harus rajin ke masjid. Apa sebab Ustaz? Kebahagiaan hidup tu di masjid bapak dan ibu. Apa nan dicai di rumah, nan dicai di kantor, nan dicai di pasau, nan dicai di sekolah, nan dicai di sungai, nan dicai di kebun. Kalau tidak kita datang melaporkan rasa syukur kepada Allah, demi Allah yang bapak ibu cai di luar masjid, kalau tidak dibawa badan niko ke masjid, Allah tidak akan pernah memberikan ketenangan di dalam hidup Allah. Berapalah dapat di kantor, berapalah dapat di pasau, berapalah dapat di kebun, kalau tidak kita bawa sang pemilik iko ke masjid yang memiliki hati ke Allah, hati yang diberi nikmat. Kalau ndak awak koneksikan ke masjid, ndak awak bokong mai ke dapat, hati kau takkan pernah bahagia. Sibuk mencari dunia di luar, tapi tak pernah dicas ke masjid, pasti baterainya lobet. Besok bisa jadi mati togak awak bapak dan ibu. Mati togak kalau tak dicas-cas hati tu dah. Cai je lah piti tu tawi, cai je lah sawit tu tawi, cai je lah untung gale tu tawi. Kalau san baterai lobet, mancasi ko jadi cas lah di pasau le. Tak bisa dicas ko di pasau ke bapak ibu. Kalau dicas di pasau, utang nak kan tabi'nya. Mancas siko ko di masjid, mancas ko. Chargernya di siko. Di siko lah mencas hati ko. Hati ko dimiliki, dibolak-balikkan oleh Allah. Kalau hati tidak kita dekatkan kepada sang pemilik, demi Allah, kebahagiaan hidup tidak akan pernah kita dapatkan bapak dan ibu. Maka dipastikan orang yang tidak pergi ke masjid, dipastikan kehidupannya tidak akan bahagia. Bahagia bantu acurnya Ustaz? Ndak dodo. Tanya lagi inyo. Gaya je nan bahagia adanya pak. Bersomak ke giyo tu. Kalang kabui ke giyo tu, tanya lagi inyo kalau ndak jaya. Bontu aja nan gaya adanya. Dalam Fortuner tu dua Ustaz. Sualah kalau di Fortuner kau ndak loyonya. Dia apa? Kebahagiaan tu risiko diam bapak dan ibu. Di masjid tu diam kebahagiaan tu. Maka tompek yang paling mulia di dunia tu masjid. Di kau jauh di umat go. Ke mana? Baitullah. Balumbo-lumbo orang berserah go pengen jauh tompek yang paling mulia. Datang ke Mekah, pergi ke Madinah, rupanya pelolok di hotel. Apa sebab? Sebab masjid takwa aja ndak jenguk itu. Makanya jangan mimpi akan merasa nikmat datang ke Makkah kalau bapak dan ibu tidak menghadiri, tidak datang ke rumah Allah yang ada di kampung kau. Orang nampai pe makan dan rajin pe masjid dia memanglah rajinnya di kampung kau. Tapi kalau ndak terbiasa pe masjid di kampung tu, pe belok-belok je ni muka ada dunia. Koton so ayu sudah tu ndak kalu-kalu di hotel dah. Itu satu. Dan muda-muda datanglah solat berjamaah. Anak-anak muda kini bapak dan ibu lah bertambah lepuh ngai cocek.
Wak sangko ju bunyi trompet tahun baru. Wak sangko bunyi marcon. Wak sangko ju bunyi tapu apa. Kosan bunyi lato-lato nan banyak di kampung ko gini. Wak sangko ju wang maupun batu bara kosan kan. Dulu banyak bunyi-bunyi ko di kampung-kampung yang ada tompek ambil batu dunia pak. Iko di mano-mano bontuk wong bopowang bunyi tata ninya. Ndak aman lo awak parah lo podo marcon le lato-lato ko. Ado untung ado juginya. Tapi kalau di bonjong HP oncak jonan bunyi-bunyi tu dulu le. Otang anak-anak muda ko lah bilo anak-anak awak lah poning dek HP. Alhamdulillah gini lain ngai sawang di tongan betul lah. Makanya muda-muda mulai. Ambo berharap Pak Pengurus nanti ada wirid remaja di Masjid Taqwa go. Wirid remaja disponsori dek pemuda, hadirkan ustaz-ustaz lintas provinsi, lintas Sumatera sampai ke Jakarta, bisa diundang Ustaz Jakarta dokumennya. InsyaAllah kalau ceniko semangit jamaah rugi pemuda siko tak berkreasi. Sebab kami ko kan meninggal. Bagaimana nasib Masjid Taqwa nanti di zaman kalian? Hari ini kalian harus berbuat. Kalau kalian tidak merancang hari ini program planning pemuda-pemuda Basrah, ditakutkan nanti 5 tahun kan datang anak-anak muda awak ko tidak lagi terikat dengan masjid hatinya. Akhirnya kita bina mereka, selagi lain mereka mau datang ke masjid, bagaimana kita support? Kalau buat acara nak, kalau mau buat apa? Tabligh akbar. Orang kaya nan ada di kampung ko jalolo. Pemuda kalau inyo siap bergerak, sumbangkan harta, sumbangkan tenaga. Kalau anak muda buat acara, berarti mereka kekuatannya nanti ben ke awak Kalau piti-pitinya nak kan ada dah. Jangan piti anak muda lo nanti pasok keluar leh. Anak muda tu buat acara tenaganya aja dunia pak. Kalau untuk pitinya harus awak nan kayo go ikut. Nan lay bazaki sawit lay barogo. Maka pikirkan untuk acara keagamaan mulai pembangunan ke masjid kan dibangun nanti 1 gedung 4 fungsi, ikut planning luar biasa. Harta takkan dibawa mati, kebun sawit takkan dibawa mati, kebun gota, ruko dipasau, pensiunan mana nan kan dibawa mati ustaz? Lai sumbangan di masjid ndak jatuh ustaz. Dan bau kayo dan bau 2 tahun kau dan kayo. Ada peluang masjid membuka infak sedekah, membangun bangunan untuk kemaslahatan. Itulah yang akan kita bawa mati nanti menghadap Allah. Kebun sawit tinggal, kebun gota tinggal. Kalau le tinggal nak apa je tu? Kok dijual di anak sudah tunyo. Anak kesan tak lo bersedekah untuk awak dah. Menangilah awak di dalam kubur. Apa guna tangih leh? Menangis dalam kubur tu bapak dan ibu. Tak dongah dek manusia. Yang dongau tangih awak dalam kubur tu binatang. Binatang temonung sejonak mendongau mayat itu meraung di dalam kubur. Meraung di dalam kubur minta balik ke dunia. Ya Allah, pulangkan kami ke Basrah ya Allah. Balikkan hamba ke Basrah ya Allah. Dan tinggalkan harta yang banyak. Tapi harta tak lagi dapat menolong. Karena anak dan istri tak bersedekah untukku ya Allah. Dan tinggalkan seluruh dan dicai dan tinggalkan. Hari itu kita baru menyadari yang dicari hari ini tak satu pun akan dibawa mati ke akhirat. Kain kapan? Kain kapan materi dunia yang hanya sampai di alam barzah, tak sampai ke akhirat. Nanti di akhirat tak satu pun manusia pakai kain. Kain kapan hanya di dalam tanah, tak sampai nanti di padang mahsyar bapak dan ibu. Apa maknanya? Betul dan memang betul
tidak satu pun di dunia ini yang bisa dibawa mati ke akhirat, kecuali yang kita setor waktu kita hidup, Bapak dan Ibu. Kalau nak dibawa mati, haroto setor coba. Jangan baca acak ke awak. Banyak bono haroto so ya. Pertanggungjawabannya azab awak. Maka Nabi Muhammad tu tak ada minta kaya Bapak Ibu. Nabi tu minta miskin, sahabat minta miskin. Diaminkan dek sahabat, amin. Allahumma hini miskina. Hidupkan kami dalam keadaan miskin ya Allah. Aminnya sahabat. Tapi apa buktinya? Kaya sahabat Bapak Ibu. Minta miskin baik kaya Allah Ta'ala. Awak minta kaya baik miskin Allah Ta'ala. Nyo ndak doa Nabi nan dibuat dah. Nabi tak ada minta kaya dah. Makanya awak nan diberikan kelebihan harta, buat umat tiga nan dipakai cie, nan ditanya suak tiga. Iya ndak? Boleh to 8 nan dipakai cie, nan ditanya besok 8. Kalau lain nak selamat, pakailah secukupnya, sekeperluannya, selebihnya kita kembalikan kepada Allah. Aku takut ya Allah, hartaku ini akan membuatku tak selamat di akhirat. Tolong agama Allah selagi Allah berikan harta. Tolong agama Allah, wirid pengajian selagi Allah berikan harta. Sebab harta itu pasti tidak dibawa mati kecuali yang kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ampuk kebun sawit banyak-banyak. Mati esok pagi. Tinggi kebun sawit ke bini. Bini kau sana lulus tua bona ule. Siapa lu nak kena moginya Pak? Kebun sawit 20 hektar. Iya tak? Seandainya mudah lu kan. 20 hektar kan? Dan kenapa ali sama je selewa awak kenya kan ni dia. Ndak nak berbini, ndak nak berlaki bini dan duduk ustaz. Sayang tinyo kek deyen. Manjalang umpuk tumbuh di kubur dunia Pak. Kalau lah padik umpuk di kubur do, indak tako nang ngacu ganteng de edo. Laki awak mampu kebun, ada dos dek laki bau. Allahu Akbar. Apa tu mengango dalam kubu? Ndak apa je dah. Ambo pun takut ambo menyampen kau. Sebab mudah bini ambo pada bini apa leh. Itulah, makanya pikirkan apa yang akan kita buat-buat lah. Pakailah haroto ko. Untuk apa? Tolong wirid-wirid pengajian buatlah. Odong-odong perlu pakai haroto untuk ikut ingat semacam. Aku Bang Haji Muhir ko menangau poster nambo ko semangat Bang Haji. Iya Ustaz, pokok semangat awak. Mudah-mudahan nanti akan muncul penolong-penolong agama di Basrah insya-Allah. Amin. Di doa besok mana le? Pemuda remaja mulai bergerak kalian buat acara-acara jenis kau. Undang Ustaz Jakarta dan lebih tuah nanti negeri Basrah aga. Awak negeri tuah target awak apa ibu? Kalau lebih tuah negeri kau ndak di bawah ndak masuk ke dalam rumah, itulah sukses awak tu. Tapi kini alun bisa dia awak le. Jangan kan Honda le. Ale Honda je nak isa tinggal di luar. Iya ndak? Ambo menjumpai negeri nan ndak memasukkan Honda ke dalam rumah. Tapi nak banyak negerinya dah Pak. Kalau di Toluk kau lun jumpa dia ambo. Di Kampar ada 2 negeri. Tak memasukkan Honda ke dalam rumah. Di Rahul ada 2 negeri. 2 desa. Memang tak dimasukkan Hondanya ke rumah. Tak ada hilang dah. Di Basrah cubalah. Tapi jangan gini. Dibuat acara keagamaan kau kodok-kodok dulu. Allah luar biasa semangat orang kau nanti untuk agama insya-Allah. Dibuat oleh Allah negeri kau bertuah. Negeri iko bertuah itulah yang diminta Bapak dan Ibu. Orang-orang dulu
dengan ketaatan mereka itu negeri kau bertuah. Barokah itu melimpah. Sawit itu dek godang buah tandan, mohon maaf, bukan dek pupuk, Pak. Ndak dek pupuk dah. Dek leju barokah negeri awak tu memang cocok untuk sawit. Cubalah sawit ditanam di Arab Saudi itu pupuk sudah tu. Ndak kan buah sawit di Arab Saudi itu dah. Ai ditanam di gunung pasir dah. Ai dipupuk, ndak mau dah. Itu tanda bukan pupuk itu sebenarnya. Allah ingin bercerita. Yakin tak kalian hujan itu ada rahmat berkahnya? Hujan itulah yang berkah tu, yang butuh tu. Dipupuk sawit kalau ndak hujan, mati sawit tu, Pak. Buatlah sawit tu sebatang segoni, mati tu. Tandanya bukan pupuk tu yang elok. Betul? Hujan tu yang mendatangkan rahmat tu. Makanya selagi lejuamu turun hujan berarti Allah sedang menurunkan keberkahan ke negeri awak ke. Aku besok kalau hujan hari jangan kendur-kendur lo acara ke le. Sebab Basrah aku kalau hujan hari tak datang orang dah. Susut jemaahnya langsung. Tak tentunya rahmat turun dah. Baik Bapak dan Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Lalu apa yang kita lakukan ni Ustaz? Menapak diri di awal tahun ke? Mari kita tingkatkan amal soleh. Apa amalan yang bisa dilakukan, lakukan. Selagi lay tolok dek buah boti tu ke masajid lah. Sanggup dek apa pai kadayek. Sanggup dek apa pai ke sawit, ke kebun kota. Pai berjualan ke pasau. Buah boti yang dipakai buah boti itu jua. Longan yang dipakai longan itu jua. Masa buah boti tak bisa dibawa ke masjid? Kalau kan hanya untuk kasawit je buah botinya, sengsara apa besok di akhirat. Jangan hanya kasawit pakai buah boti. Jangan hanya ke pasau pakai longan godang. Duduk-duduk di kedai. Azan di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nan duduk-duduk tu tak ada ketik godang pun ke longan. Nan sihat-sihat je tu nan duduk-duduk di kedai tu. Nan pai ke masjid lo nan menggegek Pak. Tabalik. Ambo kalau menengok orang duduk-duduk di kedai nak pai masjid dia, ayo baca ajak buah boti apa gegenya dan. Cuma buah boti segodang tiang masjid kenyanya ambo. Tapi doa Pak besok ditanya buah boti besok di akhirat. Hai buah betis, ke mana engkau sering dibawa melangkah? Buah betis akan bercakap, mana dalilnya Ustaz? Dalam surah Yasin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Hari itu mulut mereka kami kunci, kata Allah. Wa tukallimuna aydihim. Tangan nanti akan bercakap. Wa tashhadu arjuluhum. Kaki akan bersaksi. Buah betis akan bersaksi. Memang aku jarang dibawa ke masjid, ya Allah. Buah boti besok bercakap, Pak. Lai sering dibawa ke masjid. Oi buah boti godang. Buah boti bercakap, jarang. Di situlah awak tak bisa membela diri. Sebab awaklah dipersaksikan oleh anggota badan awak. Makanya pakai buah boti, awak tulis sehat badan kau. Esok kalau lah tergolong di rumah berimpus, tak masalah le Pak. Di rumah je lah awak le. Nyo awak masalahnya kau tu sehat dah mau pergi masjid dah. Orang nan seling rajin pergi masjid, sakitnya tergolongnya, tak nyampe masjid le. Allah akan berikan pahala dia ke masjid. Kenapa? Waktu sehat ini rajin ke masjid. Aku pergi tahu waktu sehat. Kalau lah sakit awak dapat pensiunan pahala insya-Allah. Tu mau sampaikan ke ayah-ayah ambo di siko ko. Dia malih-malih datang ke masjid ko. Piti dicai Pak, takkan puih-puih wak dah, takkan tonang-tonang wak dah. Dunia di kau jauh, tak bisa di kau jauh dunia. Nan kayo sudah di dunia kau. Tak bisa di kau jauh kayo, kayo ni bisa di kau jauh, terkenal tak bisa di kau jauh. Makanya kau jauh lah serugo. Orang miskin bisa mengajau serugo. Wang kayo bisa ngajau serugo. Wang sehat bisa ngajau serugo. Wang sakit bisa ngajau serugo. Dunia tak bisa di kau jauh Pak. Kau jauhlah serugo. Datanglah salat berjamaah. Bapak dan Ibu hadirin yang dimuliakan Allah.
lah mantap semangat wang Basrah, pergi ke masjid, wirid pengajian di Basrah kau lah berbelok-belok ustaz kau kan bawa yang dibawa dia Bang Haji Mohir. Kini tinggal awak semangat, awak bangun, awak pupuk le. Apa yang harus kita lakukan le ustaz? Mengingat usia awak yang sudah tua, kita lupa bahawa kita telah banyak melakukan dosa. Planning kedua yang harus kita perbanyaklah minta ampun kepada Allah. Istighfarlah sering-sering. Kodok-kodoklah kalau bahasa Kampak. Sering-seringlah awak bangun tengah malam. Apalah awak lah 50 boleh. Memang harus banyak menangi awak mengonang dosa bapak dan ibu. Amalan kalau lah 50 kata ko bapak dan ibu, cailah poti santan amalan. Apa yang bomu 50, ulun dapat dia apa le solat tahajud, ulun nama mencuba-cuba menangi tengah malam, berarti poti santan ibadah tu ulun dapat le. Loma ibadah tu pak memang solat tahajud tu tiang. Menangi mengonang dosa tu indu ongkang tu bapak dan ibu. Kalau lu dapat membuat menangi le mengonang dosa, berarti curut-curut ibadah bo nak dapat buat bo selama ko. Anak buah bo dapat dawak dia. Orang nan hebat tu ndak wang beribadah ketika siang no. Nabi katakan, Allah memuji, kalau memang kalian nak dokek doden, terasa dek kalian dayannya Allah Taala, jagalah tengah malam. Kalau nak taso lo mak ibadah taso dokek Allah Taala ndak tadi dah pak. Jago ndak taso tu dah. Komak nan ada dia nyanyi ke macam ni ya. Anda kan taso dah pak. Kalau nak taso Allah Taala tu dokek minta ampun wak, menangi wak, yo tengah malam tu ibadah. Uang lolo awak jago. Uang lolo awak solat. Uang bakaruh awak menangi. Kalau itulah mampu dilakukan, Allah berikan kabar gembira. Fafadat ainahu, yang berhasil mengeluarkan air mata, bangun di tengah malam, sunyi sepi tak dengar suara apapun, mampu wak melawan kantuk, solat 2 rakaat, menangi wak mengonang dosa. Ghufirallah, orang yang sampai ke level itu pasti diampuni oleh Allah. Kalau nak selamat hidup di dunia, buatlah Allah mengampuni awak. Sebab nan selamat di akhirat, indah uang nan banyak mampu pahala dah. Nan selamat di akhirat orang yang tidak membawa dosa. Bedo tu bapak dan ibu. Tak sama tu dah. Banyak mampu pahala tapi celaka di dunia, tak selamat dah. Arti dosa ke uang banyak. Uang nan selamat tu biar ketek mampu pahala, mungkin pahalanya banyak di sariong, banyak nan tak ditemo. Tapi rupanya sering minta ampun kepada Allah. Seringnya menangi contoh Umar bin Khattab. Tak ada dosa nan dibawa balik dah. Dosa ke manusianya sering minta maaf. Dosa ke Allah Ta'ala sering minta ampun. Seringnya menangis. Inyalah sering mengonang dosa. Dulu dia tak ke masjid dah. Dulu dia tak berjilbab. Dulu dia tak pernah mengaji. Menangilah amak dulu. Menangilah pak di tengah malam. Sekali seminggunya solat tahajud menangis. Sekali seminggu menangis. Sampainya meninggal dunia. Allah bimbingnya dalam kebaikan. Orang itu insya Allah bapak dan ibu mati tidak membuat dosa. Dijamin insya Allah dia selamat. Orang yang selamat tu tak berdosa mati dah. Kalau tak nak membuat dosa mati, minta ampun itu solusinya. Tak ada cara lain minta ampun. Banyak-banyak minta ampun. Tanda serius, menangi itu tanda. Kalau tidak apa amak menangi itu payah. Awak kalau lah nangi, wang cayo awak ke wang. Cuma tu Allah Ta'ala, kalau lah nangi cayo, lepas nak ada tak cayo. Walaupun Allah tontu di hati awak, tapi tu bukti. Kalau lah nangi wang bom, dan temo istighfar wang. Awak sama awak je menangi je lulu awak Kalau lah menangi, datang ke awak, dah isya awak tolak lepas. Apalah Allah Ta'ala datang awak dalam keadaan menangi. Apa nak nakkan diampuni oleh Allah? Lalu bagaimana Ustaz? Program IKO pun harus kita laksanakan. Apa programnya? Pemuda remaja Masjid Taqwa Basrah. Usahakan nanti kalian buat planning. Masuk bulan puasa atau habis bulan Ramadan.
buat muhasabah di masjid kau. Buatlah masyarakat kau baca-baca menangi wak di masjid kau. Ada program muhasabah, menangi bersama-sama mengonang dosa. Tapi di bodi ustaz dipandu di ustaz zikir muhasabah, dicitun dinyo masalah kematian, disampaikan dinyo masalah azab bagaimana nanti susahnya awak. Menangi, pemuda-pemuda kini harus dibawa menangi, Pak. Anak-anak muda wak kini dubeknya memang muhasabah di ruqyah. Ambo diundang ceramah ke sekolah-sekolah, mohon maaf Pak, diundang ambo KLP, Kalapas, penjauh-penjauh, Badan Narkotika, bapo cau ceramah ambo tu ambil orang menangi. Orang menangi dalam tu no perlu dibuat. Jangan tunggu lawak dalam tu menangi, di luku menangi je wak. Ndak harus masuk penjauh menangi no. Di SMA gini, bapo banyak aduan guru ke ambo. Ustaz lapon, yang kami nengok umik-umik kami ke Ustaz. Sejak apa dulu lelaki ni lepas rah anak ke tongkau. Apa solusinya Ustaz? Kalian kumpulkan mereka nanti kita buat muhasabah. Dibo menangi. Lai menangi tekonang wang tuanya, melawan ke wang tua, mengicu ke wang tua. Alhamdulillah Pak, banyak melulung sampai pensiun menangi di sekolah tu. Anak-anak gini kalau ndak kita sadarkan, hantu tu bersarang di siko, makanya mato tu nak mau menangi tu. Ayu mato tu ada di mato tapi kau ndak keluar-keluarnya Ustaz. Hantu mambeknya, jin mambeknya. Makanya bo muhasabah, bo berzikir, menangi mengenang dosa, itu ibadah luar biasa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Aku solat tahajud nangilah. Apa boleh awak leh? Kau go sawit turun ni menanginya. Iya banyak orang nangi aku sawit turun. Sampai nak tertongin ele gani dia. Pensan dak nangi masuk masakit kali. Yalah tak ambil pajero sepot. Tojun sawit tu. Nak nangi je lah. Sampai kagu pun dan nak nangi tu kali. Masuk masakit. Itu tondo awak. Lah salah tangi. Amak-amak kadang menengok siaran di TV. Nengok akademi-akademi tu. Itu kalau favoritnya. Nangi le di dulu. Ayu mato menangi kalau tapi bukan dek dosa. Kadang-kadang nonton sinetron nama. Ada anak ditelantarkan di amaknya. Ada seorang isteri dinyanyo di lakinya. Menangi amak di dulu menonton. Padahal dosa uangnya amak lo dah menangi di dulu. Seharusnya lebih menangi wak dosa awak le. Iya ndak? Menangilah. Tengah malam. Buatlah bapak dan ibu. Ambo ya. Alun si tua-tua bono apa bayu apa kan isau ambo. Isau gimana Ustaz? Sebab dosa tu kalau ia ndak diampuni Allah wak bo mati bapak ibu. Alun tentu dosa tu diampuni leh. Sebelum awak betul-betul mendapatkan taubat nasuha, berarti dosa kita belum tentu dihapus oleh Allah. Nyokok dapat menjelang meninggal lu dipastikan awak dapat taubat nasuha. Sampai kapan terakhir? Selagi nyawa masih digor-gor. Kok dapat je menunggu nyawa di situ le Pak. Kini dapat taubat nasuha awak berosio buku. Taubat nasuha itu target awak hidup di dunia. Nandak berkeinginan taubat nasuha berarti dia tidak ingin bersih mati menghadap Allah. Lahir dalam keadaan bersih, mudah-mudahan bersih mati menghadap Allah. Amin. Lahir tidak berdosa, maka jangan bercita-cita mati membuat dosa. Cita-citalah mati seperti kita lahir, tak membuat dosa. Istighfar itu kunci. Banyak istighfar. Duduk-duduk bonda-honda istighfar. Jangan menit belantak awak di jalan. Awak lagi istighfar. Seorang memotong tu istighfar Pak. Seorang mendodo sawit tu istighfar. Jangan timpuk dek sawit tu. Mati kali. Awak lagi istighfar waktu mendodos. Alhamdulillah. Waktu motong, jangan datang oleh ular king cobra. Kalau di kebun daik itu king cobra Pak, rajonya. Sekali patok tu mati hitungan dotik kali. Awak lagi istighfar seorang motong. Astagfirullah. Hati boleh. Catuknya kaki. Hendak sompat awak lagi minta apa istighfar. Mati. Tapi waktu motong tadi istighfar. Waktu menggali di pasau istighfar. Jangan-jangan beko kono pembuluh jantung tersumbek. Mati. Awak lagi istighfar waktu menggali. Alhamdulillah.
Tak tentu dah ajal kau datang. Kini mati kau sonang bonau tibonyo. Lolok kau pensan. Rupanya pembuluh darah tersumbat. Stroke waktu lolok banyak. Itu penyakit mendominasi hari ini. Lutut sakit. Pinggang sakit. Jantung tersumbat. Waktu lolok kosong buah pikir. Kepalanya kosong. Di rumah sakit penyumbatan. Langsung tak bisa ditolong. Itu kini kejadian banyak. Apa sebab? Itulah penyebabnya. Kadang awak tak mau minumkan lolok tu. Akunya minumkan lolok tu. Nabi menyuruh minumkan lolok. Jaga lolok minum. Ambolah minumnya apa? Nak ada minum pak. Lah. Apa yang kedua tadi? Banyak-banyak istighfar. Anak muda, tolong sok buat. Kalau lain, hendak jadi siko tempat lain. Muhasabah. Di musola, bagus. Dibuat anak muda, siko menangi. Kalau lah pandai anak muda basrago menangi, lainnya patuh kaya ma'ah. Akan muncul generasi hebat nanti di Basrah, insyaAllah. Amin. Anak muda kuncinya, mak. Asal lainnya patuh ke awak, ke ayah, ke amak. InsyaAllah selamat. Lainnya solat, lainnya patuh. Aman. Nyo membuatnya patuh itu payah. Wak buatnya menangi, wak baca, cuma apa payah jadi wang tua tu. Banyak anak-anak muda pun tak sadar. Tapi kalau di bawah berdoanya menangi ke pak? Ambo membuat anak-anak SMA tu berdoa ya. Sampai melulungnya. Nyo memang pergi sekolah tu seorang belawan, dua mak, dua yazan. Apa sekolah? Di bawah sabar di ustaz tiba di sekolah melulung. Adonan kojang-kojang nak nangi. Balik tu di polu mak ayah. Alhamdulillah ustaz ni nyo. Itulah. Anak wak gini itulah. Lato-lato nan dia adon gawak tu. Tuntang-tuntang-tuntangnya di rumah ada kan. Makan layung ni nyo. Tuntang-tuntang-tuntang ni nyo. Buat itu tu program pak. Ambo nan ambo pikirkan di Basrah ko indak rombongan iko do pak pengurus. Rombongan mudo-mudo. Kalau iko ko lah super-super nampak dia ambo ko. Kalau toat-toat nampak dia ambo. Olun to suo di ambo tompek wirid sehebat di Kuantan kali pak. Kalau ditoluk go wirid ndak ada kekecewaan data di hati ambo. Nyo jemaahnya pasti banyak. Mako sakit na ustaz dia semangat je nyo. Generasi mana? Generasi gini. Tapi bagaimana keadaan Basrah 5 tahun akan datang? Kita tak bisa bercerita kalau kita tidak bina anak-anak kita hari ini. Harus buat bina. Buat wirid masyarakat, buat wirid remaja. Ambolah diundang ke sekolah tanah. Ke SMA Sitan. SMA situ. SMA situ tu. Dan terakhir, apa program awak ustaz? Memperbaiki diri di tahun yang baru gong. 1, mari tingkatkan amal soleh. Mulailah baca Quran, solat jamaah, yang tolok-tolok buat. Nandak tolok dan suansu membuat. Nandakkan tolok dan jangan buat. Tak apa je dah. Ndak ada can kamokar, ya ndak masalah dah pak, kamu saji ajalah. Ndak can berzakat dah biarlah, berimpak sedekah jelah. Nak tolok 100,000 dah, sesak semen dah 2,000 je lah. Puasa sunat nak tolok dah, puasa Ramadan aja lah. Tapi nan tolok jangan tinggalkan. Solat jamaah tolok, pai copek. Baca Quran sanggup, buat tawe. Berzikir sanggup, buat tawe. Apa boleh ustaz? Wirid tolok datang tawe. Anak tak tolok cuba-cuba. Lai tolok buat. Nan memang tak kan tolok dah, jangan dibuat. Tak ada masalah dah. Istighfar, banyak dosa-dosa awak. Apa dosa apa konang-konang, dosa awak banyak, dosa amak, dosa ambo banyak. Awak ko banyak dosa tapi tidak sadar dah, Pak. Ke siko ko dosa sodora. Selagi apa orang ape apa berdosa sodora dalam ko. Siapa nan ada ape pasti berdosa ti hari.
Apa nan ada apa pasti berdosa ti hari. Ambo berdosa ti hari. Aku nyambo takut kalau ndak istighfar. Siapa nak tengok TV sama amat tengok TV pasti berdosa ti hari. Nan ditengok itu banyak ndak elok. Ego pak, nan ditengok ndak bini awak tengok sigor bini uang awak tengok. Maka awak berdosa tawi. Jangan pak bindak lelek. Iya ndak? Dipastikan awak berdosa ti hari. Sebab nan awak tengok bukan mahram awak di sigo. Dipastikan. Dipastikan bapak dan ibu. Aku ndak bisa awak kurang-kurang istighfar, ndak bisa. Nan langsung apa le? Nan ndak langsung, nan langsung apa le di jalan. Awak pergi ke kantor, awak pergi ke sekolah, awak pergi ke dayek. Justru di dayek itu nan ndak berjilbab tu suruh awak. Iya ndak? Di pasau banyak nan ndak berjilbab. Di kantor lei berjilbabnya. Tapi roh kuyak. Di kantor tu. Di kantor berjilbab wangnya mak. Tapi le semeter roh kuyak. Ndak lah mungkin ndak dia tin kan ya. Di sekolah je ni tu jua. Berdosa awak di mana pun awak go berdosa. Kalau dari rumah berdosa, dalam rumah berdosa. Pokoknya potensi dosa tu ada tahu. Kuncinya di mana? Allah tidak mengatakan yang kucintai manusia tak berdosa, tak ada. Bahkan dalam hadis, kalau sempat orang Basrah tidak berdosa, hiduplah di Basrah kuang dan tidak berdosa. Apa yang terjadi? Allah akan ganti penduduk Basrah. Diganti dalam ta'ala yang lain, yang berdosa, kemudian mereka minta ampun kepada Allah. Contoh tu Allah mencintai orang yang minta ampun, Pak. Kok sempat dah awak berdosa dah diganti awak dalam ta'ala di dunia kok? Yang tak mungkin tak berdosa awak dah. Nabi Muhammad saja yang tidak berdosa. Selobionya berdosa. Cuman siapa yang dicintai Allah? Allah mencintai orang yang bertaubat. Innallaha yuhibbun tawwabin. Allah mencintai orang-orang yang bertaubat. Maka istighfar tawi. Ainan ketiga, mempermantap langkah 2023 tahun baru. At-tarku ma la yu'ni. Mulailah awak meninggalkan kojo-kojo yang tidak bermanfaat. Tidak akan terjadi semangat amal ibadah. Ayah apa ambo di Basrah. Selagi apa membuat kojo yang tidak bermanfaat, tidak akan ada semangat ibadah aku nak yuk dah. Tidak kena mu mayu mato koludo. Selagi wak buat kojo-kojo yang tidak bermanfaat. Kau sana membuat awak sengsara tekor bangkrut di dunia. Indak kojo doso do. Kojo nan tak bermanfaat duta nak membuat tekor bapak dan ibu. Kalau dosa bisa minta ampunnya. Kalau nan tak bermanfaat tu apa minta ampun? Cuman kau tu awak abi. Nya ndak ada manfaat dah. Ndak berdosanya dah tapi kau tu abi. Dongau dek bapak dan ibu kia. Hidup dalam dimensi waktu. Kalau hidup awak kau tidak bermanfaat, ndak awak melakukan elok, pasti hidup awak tidak bermanfaat. Dua tu aja kemungkinannya. Kalau ndak awak buat elok, berarti membuat nanda elok awak. Ustaz, ndak ada membuat nanda elok dah. Pokok tetap rugi. Yang tidak melakukan kebaikan, rugi. Sebab dimensi waktu tu dua je nya. Kalau ndak kaulak, kamu dia. Kalau ndak kate, ke bawah. Kalau ndak awak kanan, kiri. Kalau ndak buat elok, buat buak. Kalau ndak go bermanfaat, berarti tidak bermanfaat. Itu je duitnya, Pak. Kini pikirkan, bagaimana usia di buru tiga banyak bermanfaat. Jangan lewatkan 1 minit pun yang tidak diisi oleh pahala dicatat dan malaikat rakib. Bapa cau Ustaz, buat zikir di tengah-tengah duduk santai-santai. Sedang masak do mulai lama membuat kebiasaan baca kalimat-kalimat thayyibah. Amak dan selomoko membutut je senang memasak. Manyungnya muncung senang masak. Diam je go omolui sedang masak. Mulailah. Jangan sampai usia abi tapi palo ndak ada dicatat dan malaikat.
Biasa ndak diam-diam maju amak. Kini mulai sejak ambil bawang le, ambil bawang di rak-rak. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Ambil lado, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Adi dia apa di pipi kan? Adi dia apa kan? Astagfirullah wa atubu ilaih, astagfirullah wa atubu ilaih. Adi goreng mereka, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mulailah biasakan nan curi itu. Sebab usia awak tu kan Nabi bapak ibu. Tapi pahala nak ada di timur. Dah ada dapat dah awak sonang bohong dah. Apun kan dibaca-baca lah. Sonang duduk-duduk, apun kan disobik-sobik. Sonang berkojo di daya, buatlah apa, sobiklah apa kan dibaca. Kalau ndak awak macam itu dah, awak kotu awak abi, pahala nak ada. Itu bisa. Nan payahnya mana ustaz? Nan ndakkan bermanfaat jadi buat juole. Mulai tahun 2023 ndak mau untung nak jan buat. Apa contoh? Main domino. Itu contoh tu. Main batu ganja. Posan nambo ke apa-apa ambo, ayah ambo di Basra. Kalau nak mantap semangat ayah ke Mas Haji, salah satunya jangan apa campur dengan batu ganja. Jangan pegang batu domino. Kalau pak pegang batu domino, semangat apa ke Mas Haji tidak akan full 100%. Hujan sok tak apa pai dulu. Kilik potui tak apa pai. Dia apa? Nyo dalam hati tu baca abang. Sepau batu ganja, sepau Mas Haji. Batu domino tu apa koton batu biasa tu. Berhantu tu pak. Ada hantu dalam tu. Dan tunjukkan ke apa buktinya. Kalau lihat apa kamu percaya dan citon. Tapi dongau sudah kau jangan main dia lah. Kalau ndak percaya tu, ndak citon tu. Ambo bisa buktikan boso batu domino tu berhantu. Ada jin dalam. Ada setan. Apa buktinya Ustaz? Cerita nyata. Mentalkin apa yang ndak bonti main domino tiap malam. Ndak bisa Pak. Ndak bisa ditalkin. Tiap malam apa tu? Tiap malam main domino. Lokek nak meninggal talkin. Tolong Ustaz. Mbo cuba. Ndak bisa Pak. Lalu boleh mini kamu dia nyawa kau lak nyinyo. Diimbau di saat dipanggil ndak nyaut. Ndak diimbau awak lah diimbau Apa dah gue? Air lah 50 minit dah lope je lah. Tapi bila mati apa ndak tonton? Ndak bisa dah Pak. Memang waktu itu tu berpawang malaikat dan setan di situ tiao. Kalau ndak kan tinggal di awak itu takutnya dokek nak meninggal lupainya dua awak. Awak kok cilako no buru kocik, cilako bujang, olun jo elok bono lah tua le. Biarlah. Tapi dokek nak meninggal dapat dawak kunci la ilaha illallah tu Pak. Tu kunci selamat dulu. Tapi yo jangan pak pegang itu. Kalau pak pegang, payah tu dapat kunci la ilaha illallah tu. Sebab kebiasaan kau datangnya dokek nak mati, ndak ilmu kau tiba tu. Profesor ndak jagoknya kan mati dah. Ustaz kau ndak mantap kan mati dah Pak. Yang akan datang menjelang kematian kebiasaan. Selagi apa pegang je batu le, payah je nyebut la ilaha illallah tu. Pak koten sonang dia. Aku jen pegang je batu domino tu le. Malah peponek Ustaz. Malah peponek dak batu domino tu Pak. Bauwi. Bauwi. Oh, bauwi dong sikonya. Berurut, bergosok. Itulah peponek itu. Kalau jual lewat ponek kerojo, kau tambah lo kerojo nuki-nuki di kodai le. Apa nak tambah ponek? Duduklah di kodai, doa cito-cito. Tengok TV mana nak lego siaran berita, itu siaran beritanya kan. Alah sajam songa, alah. Dah tande dia apa bandrek tu balik lah kan. Oleh bandrek lah makan goreng balik lah. Konang salat subuh awak, konang awak nak jago tengah malam. Awak lah tua-tua kau jalan ambil je lolok le. Kalau nak lomak jago tengah malam tu jam 9 songa tu lolok lah. Jago jam 2 songa ndak awak ponyong tensi besok tu. Jangan pak sok-sok bagak je pak lah tua-tua kau le. Senambo je mudo ndak bisa ambo ngerengkang tu Pak.
Tak bisa kuang lolok ambo dong. Apa boleh apa nak bayo-bayo lah. Kalau nak solat tahajud jam 9 dulu lolok lah. Bawa nak solat tahajud. Ni jam 10. Ha, ini nyo ni. Jam 10. Lah jam 10 ai jamak. Dikacau je tau wi. Ha. Ni ndak sesudah mengacau dulu. Lah, jam bongi lah pak le. Ambo dek sayang betul-betul sayang ambo nyo. Kalau dia mau bau-ba. Kalau ndak tawi je lah. Nampak je. Aduh je ustaz nan si elok iko le. Leo mau bau-ba. Kalau ndak tawi je lah. Tu posan buyang bo tu pak. Posan buyang bo. Leo mau kalian bau-ba. Kalau ndak tawi je lah. Mak ya? Suainya mak. Ha, ni itu kunci dong. Selagi ndak mau apa ke dong, itu aman dong. Kalau masalah main-main anak muda super win, ambo sampaikan ke anak muda-muda di Basrah. Orang yang suka main judi, orang itu akan sogan. Judi senjata pemungkas membuat umat ko sogan. Maka semakin banyak judi, semakin banyak wang sogan. Kalau lah banyak wang sogan, pasti banyak maliong. Uang maliong kadang-kadang dek sogan. Sogan mencai maliong. Judi itu hanya berangan-angan tanpa pikiran dan tenaga. Maka setan ko dibuat awak berangan-angan tulul amal. Oi pemuda, berangan-anganlah kalian mendapatkan kemenangan. Dapat dek kalian go jackpotnya, dapat dek kalian cokinya, dapat dek kalian go bonusnya, dapat dek kalian hadiahnya. Padahal usaha awak tidak sesuai dengan hasil. Usaha dengan hasil kalau tidak sesuai, berarti pertanda hal itu tidak baik. So nang mauku boso judi tu ndak elok dok, ndak sesuai usaha dengan hasil. Tu tondo judi ndak boleh ada agama dok. Kenapa? Usaha ketek hasilnya banyak, maka judi diharamkan dalam agama. Masaknya paknya mak usaha manokan-nokan HP, bisa linyo kayo daripada kepala sekolah le. Bisa linyo kayo podo anggota dewan le. Padahal nokan-nokan ikonyo, tu kayo linyo kepada kepala dinas. Nak makan iko dulu pak. Awaknya buiknya nyopai le. Tersinggung belek kau lu tu ha. Ayo kalian kau. Nya beleknya kau. Tak boleh sabui dah. Kalau tu nak dapat nak pakai biji, nak boyo-boyo apa nan dalam kau nak pakai biji kau. Yalah keluar ayaklah. Nya awak nak bujang-bujang kan pagi ni. Jadi itu Ustaz, tapi ada doktor Ustaz. 10 minit bercerita awak di nyonya 300,000. Tak sesuai dah Ustaz. Tapi kecil Ustaz jadi usaha tak sesuai hasilnya dah. Tak kini doktor tu usaha tu membuat jeliunya mahal. Mendopeng doktor tu miliaran Nabi itu pak. Wajar jauh liunya ni 10 minit dia 500. Iya ndak? Iyalah. Dosen. Oh kini sebontong aja go banyak gaji. Menjolangnya dapat dosen gelar S2 S3 berapa 2 juta biar. Wajar je gajinya godangnya. Cuma awak nan duduk-duduk. Iko nak barbecue, iko nak terpakai, tokan HP. Bisa dapat berpuluh-puluh juta. Elok ndak kau? Ndak lah. Iko nan dicai dek manusia kini. Patutlah manusia banyak nan sogan. Anak muda kalau lah mulai mancai-mancai keberuntungan, main-main judi, tumbuh kalian dengan sifat iko. Demi Allah, sifat sogan akan berurat berakar di dalam badan kalian. Kalau lai dapat dek kalian keberuntungan, tetap kalian tidak akan bahagia. Sebab judi hanya menghancurkan keluarga dan kehidupan kita. Jangan kena awak nandak bapiti gale. Sanan kayo melele, tu bajudi nyotawi.
dijamin inyokan teler miskin dodak bapak dan ibu. Yang kayo melele je tumbang di judi kok, kunun lawak nendak melele ke le. Ha. Nak ada cito wang nan kanan nan berjudi kok kayo. Le kayo nyo sat pok do sebab tole pok do le. Tobatnya suk pok sudah tu le. Ndak tobat do kan pok je nyo. Nah, bantilah, jangan kalian soto-soto, mau kau jual bisnis pulsa, jangan bisnis chip le pulsa. Tapi kalau kalian buka counter tu menjual chip kalian, tunggulah kehancurannya. Nak kalah mau dah gulung tikar counter kalian semua dulu. Oh banyak ini tu Ustaz, dapat beli motor, ndak kan lama dulu. Bapaknya pak, angin-angin tanggung kan dia. Nah itu tinggalkan, buatlah kreasi, kojo kreatif. Ama-ama, bosan ambo tu ama-ama, mulai lakukan hal yang bermanfaat di rumah awak. Apa kini Ustaz? Ambo memang memberikan motivasi. Kalau ama-ama go bisa kita andalkan, mulai lawak kini ku adonan bisa ditanam. Tanaman obat-obatan. Kini dunia gola sakit. Awak bau ubek piti tele ado tenda. Tanaman tu lah Allah ciptakan tu awak jadi ubek bapak dan ibu. Kalau bisa di dusun awak, di desa awak go ado namanya tanaman toga. Seluruh tumbuhan di dunia ko tidak sia-sia Allah ciptakan. Jadi ubeknya. Kini awak ndak mau awak menjadikan itu sebagai membuat kesihatan awak ancak. Kalau leo muamak go, yakin awak dengan ubek do sodonya, ubek dokter ya jo, ubek kampung ya jo, tanaman do ancak bonong, tanaman do asli tanaman do le. Kini rumah awak ndak nawopo je do, lai bungonyo, bungo ndak bisa jadi ubek le nyamak do, nak mempoat do tanam, setidaknya go sorai. Sorai itu ubek sekaligus bumbu dapur, kunyi. Oh, ndak ada tanah ada Ustaz, pakai pelibet. Pailah mak jalan kau mau mame wapokan bautan, ditanamnya dalam pelibet itu tomat, tanamnya lah do kutu. Indak wang kayo do memboli tawi je do. Sen wang kayo je mana nanamnya mah. Apa le awak nandak kayo boleh? Tanam nan bisa ditanam. Jangan diboli je sodo. Tak cukui-cukui piti belanja no. Kau pucuk ubi boleh juga. Ukuran tanam. Masa sawai 3 batang boleh juga di pasau. Dia apa tu? Amak sogan. Bini sogan nanam. Tak tahu pekerangan tu Ustaz. Tak mungkin. Seorang Jepang je dah tiatok tanam padi emang. Bisanya pelibet. Bungo je bisa ditanam mah. Masa sawai kunyit tak bisa ditanam? Jadi boleh je sodo. Bukan tak boleh diboleh. Ada amak-amak ko. Ndak umainyo je nan tuani ada pagi-pagi lah pai ko mau uang. Pagi-pagi ndak terus umainyo nan dipadulin do. Terus rumah uang puluh nan ditengok Tinggalkanlah itu dulu. Jangan banyak no mengurus rumah tangga orang le. Tak usah awak ikut-ikut bano campur kehidupan orang. Tengok je rumah awak. Apa kojo di rumah awak buat. Banyak-banyak membuat kegiatan di rumah. Amak-amak kini banyaknya menonton le. Kadangnya lah mabuk le nyadik main Facebook kadang ke. Mainlah tapi yang bermanfaat. Buatlah yang bermanfaat. Nak menggaile bisnis pakai Facebook tu. Nah, itulah saran ambo. Ke amak-amak siko. Suai? Mulai esok pagi apa yang bisa diapot banyak. Ambo bercakap iko ko ndak dipokan, sen dipokan ni ceramah ambo sampaikan iko. Masa ditolu amparan tanahnya banyak nan kosong, ndak masuk ceramah Ustaz bom-bom ko dok. Sendipokannya ndak ada tanah kosong, dibuat doang kaji tu. Dibolinya pelibet tanah wisuk tanah hitam. Ditanamnya buah
tomat ditanamnya, turung asam ditanamnya, cik pelibet. Oh, menolong bapak ibu. Kalau les banyak tanaman di rumah tu sojuk mata menengoknya. Bontuk sederhana lah do kutu tu dunya. Kalau sempat buat masak supermi, dak awak mancai je ke warung lah do kutu tu lah. Ambil dia lah di pelibet tu, alah tertolong lah awak. Pontuknya sederhana lah do kutu tu nya. Tak mungkin orang kedai tu menjual 3-4 buah pasal diboli sama tu. Tapi kalau awak punya batang bisa ambil 3-4 buah. Ai tuntuangnya do di rumah. Sorai tak mungkin sebatang je dah. Kalau le sorai awak bisa sebatang. Akunya buatlah macam itu. Dia lope tanah kosong. Menangi bumi Allah kau. Tak dipakai. Datang lu wang kau maile. Wang yang biasa memakai lahannya di kampungnya. Apa keceknya? Iyalah tak dipakai tanah kalian kau di Riau tu. Kalau sempat kami lah. Oh. Awak tanah ke sawit gota. Dan kosong-kosong tu tanam. Apa kan ditanam-tanam? Dan awak hasil awak temo kini tu, nini awak dulu nanam duyan. Tanaman awak mana? Tanaman niniok dulu nan awak sopa dulu. Iya tak? Tanaman awak mana? Nan kan dimakan dek anak cucu awak mana? Tanam duyan du kini. Tanam metoa du kini. Malahan kini copek buah-buah apa dulu. Uang dulu nanam duyan 20 tahun bau buah. Kini duyan tanam 3 tahun buah. Uang dulu nanam manggi 6 tahun buah. Kini tanam manggi 2 tahun songa buah. Uang nanam mutan dulu 4 tahun buah. Kini 2 tahun buah mutan. Memang awak nanda mau mendulin anak-anak awak. Tengok anak-anak awak. Musim rambutan. Tak ada rambutan yang bisa dimakan dah. Musim durian. Durian uang je nan dicai. Dia apa? Uang tuanya panyogan. Anak seleo godang. Tak mau dan tu pak. Anak awak kau tak boleh nampak dah mutan uang no. Kalau sana mak dua ayah nak, mua tanah kosong je dia teh. Tanah banyak kosong di kampung no. Kasau ustaz kau ceramah. Iya nak mau nanam dan tu bongi dan. Awak kau kan ikut-ikutan. Mohon maaf, mahal dulu sawit. Tobang kota. Mahal kota, tobang lo sawit Ngayo aku 5 ubah. Tobang lo kota dulu Agon tila 5 cini itu tidak banyak. Akhirnya ndak dapat keberuntungan dulu. Kalau memang tanah do ancak sawit, buat sawit. Kalau memang ancak kota, buat kota. Kalau ancak 5, buat 5. Kalau memang bisa doyan manggi, itu tanam. Jadi tengok-tengok soki ndak diuang diam. Bau basoki orang di sawit, alun tentu basoki wak di sawit dulu le. Kadang basoki wak di mangga, basoki wak di duyan bagai. Jadi ku ikutannya, kok mahal iko tobang iko, mahal iko tobang iko. Tu banyak pak kejadian di kampung kami dan no. Tengok kini ndak ada nambah tanam ji aja le. Nah, tanam dulu. Suai? Arti esok pagi siap amak do. Perlu tanah uang wak sewa untuk menanam ko. Iya pak, kalau orang Semangit tu menyewanya. Berkebun pokok tanam wak menyewa. Itu yang perlu. Tinggalkan nandak bermanfaat, buatlah yang akan menguntungkan awak di dunia kau bapak dan ibu. Supaya apa? Supaya kehidupan awak tidak sia-sia. Bapak dan ibu hadirin yang dimuliakan Allah, ceramah ambo tu sebenarnya biasa-biasa aja nya pak. Tapi kalau dia anu-anu dipikirkan, memang sesuatu yang banyak kita lalaikan. Ceramah turut tingkat ceramah onda-onda ini. Ambo ndak ceramah nan tinggi-tinggi dah. Tapi nan ambo sompen turut terjadi sodo bapak dan ibu. Nan ambo sabui cakur sodo terjadi dah. Iya ndak mak? Iya. Apa-apa jenis itu je mohon ambo jangan apa soto je main-main batu dulu le. Jangan batu le. Main skak sebenarnya pak ya ndak menguntungkan. Lah jole awak nak repres awak wak bolo bapikiu balik. Kan pon yang wak sudah tu ya. Abono wak sudah tu di uang. Skaknya kan dia. Apa yang wak kalah Awak tadi nak pai lomak ke kodai nak pai golak-golak, bolu main.
Maka pe kodai tu pe duduk-duduk pe minum aja lah. Pe golak-golak cita-cita partai. Siapa presiden awak? Kan itu cita kodai gini. Siapa kan dipilih osok goyang? Kan itu. Anjan-jan ada foto Ustaz bom-bom cucuk kali. Nah, itu cita kodai je, Pak. Jangan main, duduk je lah. Main minum apa kena minum. InsyaAllah. Kalau nak main, apa sok main domino, dan tunggu apa di akhirat. So, tunggu. Bermandan wak berdua. So. Di dunia kau dan menahan je kau, Pak. Syukur dan tengok apa. Wong main domino jadi codiok tu. Mak kau tu nak codiok apa kau. Batunya tengok aja. Tuan tu batu wang dah. Ni batunya tengok je. Tuan lah ni. Memang lah holipa tiba mah pengetahuan kau. Apa kau banyak nak sekolah awak nak sekolah dapat mohon maaf kok sekolah awak nak matematika jurusan awak kuliah kan. Tapi kalau orang domino hitung-hitungannya codiok bodoh guru matematika leh. Guru matematika pakai kalkulator menghitung. Orang domino sudah bontang batu. Sampai boleh. Itu berbilu itu. Itu berbilu itu Pak. Itulah kan hebat apa ke? Itulah memang lah bawek bakau ti bodoh. Kalau coba istighfar kepada Allah, tinggalkan kojo-kojo elok. Apa maknanya? Ceramah iko bisa dibogolak, Pak. Tapi kalau sempat ada apa nak meninggal minggu ko, ndak apakan golak je leh. Ndak kan golak je leh. Makanya apa yang nak sampaikan bisa dibogolak, tapi renungkan. Kalau lebih bisa tinggalkan. InsyaAllah. Kok malang muju tak belintang patah. Pendek usia awak. Kok dapat janado siso-siso umur. Nan membuat awak tak bedo bapak dan ibu. Mati tu memang tak tentu. Kalau bisa kok nyampangi duit je dan tahun kau umpama. Kalau sempat Allah baik duit setahun kau le 2003. Berosiokan buku 2003. Indakkan dan pogang je batu domino le. Acun itu Pak. Iko kok leton tu. Kalau sempat minggu kau meninggal bulan kau. Kok dibayar setahun 5 tahun dah lah ta'ala. Baniak jawab untuk indak le. Acun yang perlu. Jangan apa tanya kira dosa, ndak dosa. Ndak dosa kan buat gaji kali. Pokok ndak ada guna, ndak ada manfaat. Tinggalkan aja lah. Banyak le podo le por itu le kan disobui le. Tapi itu yang paling penting yang mau sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat. Amin amin ya rabbal. Banyak sebenarnya yang ingin mau sampaikan Pak Dewan. Tapi program-program iko memang harus kita wujudkan sama-sama. Wirid ko ndak lo mungkin mau sampaikan kajinya. Rencana 6 kaji ko. 3 yang mau sampaikan. Dan 3 tu ambo tunggu lo undangan Bang Haji Muhir balik sekali. Entah masa haji mana so nak jadi dan ngoda. Pokok dan kalau cuni ko jemaah itu kodok-kodok laboran kami bapak dan itu. Cuman kalau nak bergerilya kita tingkatkan. Tadi dong ngau di Ambo ama-ama sudah ko ada nasi goreng nyi yo dong. Atau cito-cito jangan dah. Kalau bisa ada wang-wang kayo nan memuazoki sudah megoib doa le ado zoki makan basamu awak siko. Siapa nan datang makan basamu. Oli nasi bungkui agak 2 tui 3 tui buat apa-apa nan le ado keluar kemurahan rezeki. Den 1 tuinya, den 2 tui, den 50. Datang siko jemaah megoib makan samu. Makan basamu tu bapak dan ibu lepel mendatangkan barokahnya luar biasa. Tak makan tu mendatangkan barokah basamunyo. Basamu tu Pak. Apakah lapangan Selowe ko kah? Bontang tarpal. Makan di teras masaji tu. Tak kan loda dah. Aduh loda berhasil. Tak boleh makan masaji tu Ustaz. Masaji memang tak boleh dimakan tu bapak dan ibu. Tapi kalau makan di masaji tak ada masalah dah. Banyak tompek besok. Kini apa-apa yang lebar zaki bermurah hati je le. Ndak nak nasi apa nasi masak ama-ama. Nasi apa je sate bayuk lah. Pokok dibuat kebersamaan. Jangan tanggung-tanggung. Mengundang rahmat tu jangan tanggung-tanggung. Iya ndak? Apa sebab? Sebab ujian kau godang. Jadi rahmat kau harus undang tau iba. Ada yang bisa dibuat. Buat. Dulu lah bobo guru kau main. Cina kau tahu je. Lalapo balabapo lah muambo si kau wiridnya apa belok-belok kau.
Tak si pona bobo makan sudah mau gaib ko no. Cakol ni kan. Cuman lah makan lah kami tadi. Biasanya ustaz tu siap maghrib tu harus dijamu pak. Iko mana mau berosio, jo wang kanya nyambo. Kadang goli-goli tanggung lah kok main ke. Nah, lah makanya tembaknya di mana? Ambo ndak tentu dan ambo wang nan kayu ditolak di Basra ke. Cuman ambo sampaikan awak nan diberikan rezeki itu mari kita bergerak. Nya kalau ndak ada wang kayu dermawan ndak mau agama togak di kampung Pak. Pertama penolong Nabi menogan agama siapa? Bukan Abu Bakar. Salah Bapak Ibu. Abu Bakar datang kemudian. Umar, Utsman, Ali. Pertama penolong tungkek Nabi untuk agama Siti Khadijah. Siapa Siti Khadijah? Perempuan dermawan kayu meleleh tajir melintir. Kalau sempat jazirah Arab tu dijual, sepertiga tu tak boleh dek Khadijah. Begitulah kayunya Khadijah tu Pak. Tapi apa yang terjadi? Abi piti Khadijah tu dek Nabi untuk agama kok. Sampai-sampai untuk kain kapan tu nak ada duit leh. Itu tu nak membuat agama kau togak. Maka palang pintu agama kau wang kayu. Kalau ndak ada wang kayu ndak akan sampai Ustaz kau main tu. Iya ndak? Hah? Undanglah dapat Ustaz Somad tu. Kalau ndak togak wang kayu kau ndak bupati mundang. Kas masaji. Tande lagi kas duit. Iya. Undang lu Ustaz ada Ustaz Latif tu. Ndak tolok dek kas tu dulu Pak. Berapui papan tu kali tu. Berosio pembukuan turu kali tu. Siapa yang bisa mengundang Ustaz dan Ustaz Latif nan nado di Makassar kau mai? Wang kayu. Togak wang kayu tak boleh Ustaz dan Ustaz tu kau mai tu. Maka wang kayu memang harus kita doakan tahu. Tambah kayunya, tambah dermawannya. Ndak ada orang kayu nak kencana ku anjak masa jik ke tak? Anjak masa jik ke tak? Iya ndak? Ha, kau tulis sawit mahal gua, buat makan bersama. Besok ndak bogo sawit dak, puasa lah buat leh. Jangan makan ni leh. Ngeroti leh jemaah dudunya Pak. Apa kau esok mana ya dibuat di Masjid Raya kau dulu? Masjid Raya, Tabligh Akbar, Ustaz suruh di boleh Bang Haji. Mau sama-sama datang maghrib siko. Perlu makan sudah maghrib sesama. Anak-anak tu kalau lado Pak ya, kalau ada pakai makan insya buik lah. Tinggilah tu lator tu. Amunya goreng tu baru kau kan dek kalu cakor nan apa je dalam ngerti dek kalu tadi. Dak ada apa je dah. Apa kan ditunggu nyinya kan ni? Wirid Masjid Raya ke salah masuk ke nyinya. Kalau tompek lain banyak makanan. Tapi tak masalah. Masjid Raya nanti besok di luar akan kita berbagi sedekah. Amin. Bagi sedekah insya-Allah. Dia ikut kan dibuat di Basra kan ya. Jan-jan suak 2000 apa suak le milih bupati ditolak. Jan-jan terpilih lu di Basra gawang bupati suak. Amin. Sonang dalam talanya Bapak Ibu. Kalau lah buat tuan agak dukun payakunnya saudarinya tu. InsyaAllah. Amin. Buatlah suak tu. Kalau diundang jambu kau main suak harus ada perubahan. Kalau tak ada perubahan tu, ustaz lain je lah bodoh lu bang dia. Tunggu dan suak lah bos kan. Kalau kan lolok-lolok je apa-apa den, ayah dan si kau mak den lai badagyong, lai bazoki, tu lolok-lolok je nya. Cialah. Dongonlah ceramah dan di YouTube su. Su tosu di akhirat su tu monggo nangis-nangis su di pintu apa kan? Apa-apa alun masuk surga len, lambek-lambek. Alun selesai tanggungjawab le ustaz. Banyak tanya kau sana rotu akan dulu dan cabut len. Boden makan sudah magaib donya dan ada kan dulu dan cabut lennya den. Sedekah sudah magaib. Itu nyomongi ke dan su tu. Dengolan-ngolannya su tu le. Kalau di dunia kau dan bermotivasi, di akhirat so nak dapat dan menolong ni bapak dan ibu. Terima kasih. Mudah-mudahan bermanfaat, umur panjang badan sehat. Kau lagi ada kesempatan berjumpa, Allah pertemukan kita dengan ustaz yang lain pun.
tetap kita berada dalam channel berpacu dalam ibadah. Amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan bermanfaat. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bahasa yang tak berkenan tutur kata menyinggung dari lubuk hati kami yang paling dalam, kami mohon diberi maaf. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.